Oh, I don. Oh, Wisdom no know wetin me wan do tonight. I don feel. I don listen. I be on that type dey. Me you dey listen. I for talk to you for a year, but e go be like say I dey bribe you. But e agwagwa we on another way. E no come from your mind to do am. You no kick her worry. Then I come after you don do am, I'll tell you why you do am and the effect of wetin you do. Na because I no use that go take swear for family, let me count the misbehave. Listen. I would say I carry her go that place wey everybody dey go for the family. All those rubbish wey she dey perform, she no go try am. Where you for put money for head? Na Europe na. You go Nigeria. Na Nigeria for na. You go Nigeria. But person dey wey represent me there. Eh, represent. Where you were. Imayo. Where you were. Yeah, you love it. No, you have you were. As far as you never go house, anyhow. Okay. My wife own. Anytime you take here you were, me and I take go house. Here you were. If you wish. But me trust my wife. Ima only here you were because why? Okonori uyi ni gbe inu. I know wetin I dey talk. Do my trust or where? Adam, yo. Yeah. You fit use am take do whatsoever you wishes to use am. I don't trust her. Listen, uma trust, okay, uma trust her. I don't trust her. Eh, wa well. For all those things she don do. Eh, Adam, yo, wa well. Listen, Adam, yo. I go run now. Adam, yo. What you want do now? Number one, you are doing this tonight to remove this thing from media. People wey no reach, they deliberate on this issue. And Imaleke. Yeah, yeah. You are right. I support. So who will here apologize for her and to her mother and to everybody? I was even if na 100 times, I will apologize to her mama. Adam, yo. But no be say I dey apologize to her mama. She, her mama go come dey curse my mother. Adam, I no take that one. Eh, oh, the apology that you want to do tonight, everybody is watching and they can bear us witness. Okay. Tonight that you are doing this apology for the love you have for your family. Eh, ye force you where? Okay. If you no want do am, no matter how I go convince you reach, eh, where? Okay. But if you want to do it, do it. Okay. The apology you are rendering to your wife, she's watching you live. Okay, well, man. If you said it that way, yeah, okay, well, Tata fo, ti fo le bi. Eh. Wẹ titi ẹ tata fo wo wa. Hey, hey, Taiwan, hey, Taiwan. I dey talk am o. Hey, Taiwan. Now, Yeah, thank you very much. She's your wife. She's your wife. Ema asun agbere, but I want peace first. You need peace car on it. Ni pick a call now. Cross Bounty, what's the way? Yarodo. I get there, yeah. What's the way? The Lord, yeah. Yeah, what's up, oh, my Lord? E dey live video in TikTok, agbon ya mi ni màá wẹ̀ gbàtà. La o, la o, wa mu ẹyin, wa mu ẹyin. Okay, ni mo ẹyin, okay. Ni mo ẹgbọn wa. Now, ni talk if here. Now, wetin I wan beg you for. Apologize to your wife and the family and your children and to the one wey dey come life. Na that one you go apologize to pass. Say me, he or she. Tó pe àwa bí ẹnìyàn, tó kò wá ìmọ̀ ẹ̀. Make he or she sorry for the stress wey carry your wife follow. Because na your wife dey carry the baby. Bro, I tell you something. Some women dey. You no get, you no fit understand. Adam, bro, Adam, yo. Some women dey. Eh? Iye ga hama. Adam, yo. At the end, another story. May God not let that one be our portion. You see me? Eh? Talk, come again. Some women go get belle. At the end, another story. Okay. May God not let that one be our portion. Amen. He said, Eti Jesu, Eti Osaloba, Eti Nikao. Unu ọma na, aya ahịa ga onye ọba. Bro, you don't know what it means for a woman to be pregnant for you. Or my beer. Ezo asunu. You don't know. I am guiding you. Our ancestors are watching us tonight. That I am guiding you to the right path in life. Grace, Papa, save me. I am guiding you to the right path in life. Nobody knows tomorrow. But may God make our tomorrow better than today. As far as we not buy today, we not go buy tomorrow in Jesus' name. I say amen. You don't know what is going to happen in the next minute. This is 2022, meaning 22 minutes after 8. 22 minutes after 8.